Dyma ni felly yr ornes nesaf mae nghanolfan Cneifio Meirion y Feteraniaid y Cneifwyr dros 61 oed. Chydig bach o oedi fanna, neu siw bod popeth yn barod yn y gorlan. Mae gennym nhw hawl i wrthod rhywun, ond na, mae pawb yn hapus efo rhywun sydd ar gael. John Frogat felly o Loegr ar 1, Heather Evans ar 2, Elfed Jackson ar 3, Gwynfor Evans ar 4 ac ar 5 yn y pen draw Jeffrey Rees. Llongyfarchiadau mawr i ddechrau i Elfed Jackson am fod yn ben campwr ar fyd yr Cneifio gwella. Unwaith eto yma eleni ynta rwan yn Cneifio efo peiriant hefyd dipyn oed dynnu coes o bod o ddim yn symud ymlaen efo'r oes, ond mae o'n dangos fel arall fan hyn heddiw wrth Cneifio gyntaf siŵr braidd o ran cyflymdra fan hyn hefyd. Wedyn draw yn y pen draw na, oedd bobl yn sôn am Jeffrey Rees yn cofio pa fod o'n cael 19 ceiniog yr oen am Cneifio. Y bechgyn yma wedi Cneifio ar hyd i hoes a dim yn bwriadu rhoi fyny ar ei crefft yn fuan dros ben, i dy gwela i. A da ni gyd yn cofio oes y Cneifio lle oedd na ddaliwr yn y gorlan a ni fel plant yn cario y defed allan i gneifwyr unigol fel mae'r oes wedi newid efo'r trailers diweddara yma yn gwneud y bywyd llawer iawn haws i'r cneifwyr. Ond mae'n dal yn her gorfforol a di'r bechgyn yma ddim yn arafu o gwbl ac yn Cneifio'n daclus dros ben fel y gwelwch chi fan hyn. Elfed Jackson yn dangos i grefft yn codi'r goes na i wneud i'n haws i fynd o dan y gesel. Chydig bach o stodiau ar ôl ganddo fo ac mi fydd o yn siŵr o fod y cyntaf i orffen fel mae o wastad. Ond mae John Frogat yn o agos ato fo, ond Elfed Jackson y cyntaf i bwyso'r botwm coch y fanna. John Frogat wedyn yn dod 1, 2, 3 a lawr â hi fydd i iddo fo. Dyma ni, John Frogat hen law yma yn y sioe fawr wastad yn troi fyny i gystadlu yn yr 61 a 1 o ran adran. Wedyn, golwg ar hyd yr hes rwan, mae'n edrych yn debyg fel bod Gwynfor Evans y fan hyn yn cael hwyl dda iawn i ni. Just yn gwneud yn siŵr bod yn glanhau o flaen y goes ôl na cyn fynd ati i wneud yr 1, 2, 3 a lawr â hi. Yr un peth o wir am Heather Evans o lan uwchlyn y fan hyn sydd wedi bod yn brysur yn tocio yn y cefn yna ar hyd y dyddiad diwethaf yma yn ogystal ac yn Cneifio yn gystadleuol yma hefyd. Felly, diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi gwasanaethu'r sioe i wneud i yn ddigwyddiad mor wych ar gyfer y gynulleidfa niferus yn troi yma bob dydd i weld yr arddangosfa wych yma o Cneifio.